MEITEINA LUCHINGBA LEINGAKKA KHUTSAMNABA AMADI SEPARATE ADMINISTRATION GI Mayokta Leiba Kuki-Zo Furupki Mlas sing Sibagi Cheirak Pigani haina United Kuki National Army UK nena thadropa serol amana khangalakli serol asina makha taraduna hai Kuki-Zo Furupki apambagi Mayokta Leiba pumnamak ahakpa Cheirak pinaba warep laure haidi Kuki-Zo Furupki Mlas singna Separate Administration gi Mayokta lepa yaroi amasung MEITEINA LUCHINGBA LEINGAKKA KHUTSAMNABA yaroi Separate Administration gi demand ga mari lainana CSO madi political party singna politics tawba yaroi Kuki-Zo Furupna matam sanga da kitanduna laktiba demand ase kanagumba lanai mioi natraga mioi kanglup amatana atingba pinaba honaroi dabani Kuki-Zo Furupki ihaw asibu lana lamjingbaga loinana aranba wafam sanduktuna Furupki mapangal sotha hanaba honarabadi UK nena ahakpa Cheirak pinaba warep laure haidi